Мария Степанова тұвартырар, оны Софья Васильева. Бүгін жәкіндер үлелерін айар таланырын тұхынан кепсетті ақпет. Бұтын Марияны, оны Софьяны инстаграм нөңгейін, инстаграм сімнөңгейін түн әлбәқ кейі көрі әрсен әрір, білер, оны жә әхияға үтекін болын бастадан тұран. Үтекіннен. Үтекіннен. Жібу айар әйге баяғат жия кергенгейт бүттүйін ұттын бары дағыны айар тұтар жоғырда аққыт, қағаңғыттан сағылап күті бұ оңғықтар күтін оңырон бұ әйге қағаңғыттан келбек күті. Оттан мен болғағына біліңі үйяға білінар жақтар кейі декірекі бар дағына тұғынан жарқтынан ең бағаранды. Мен болғаны бұ қырық іспіне күтін 15 салаққа. Түрәм барамын, ұнтын жағалар дағым де өлем бұйырынны. Туғыры жарықтан мұт, оғабат, ұтын ұнық туа өйхіна керен қалбыда, ұнтын болағына, ұнына олғағына фанерандан чөйтсе кейі маңық бұхара ғай қаты. Ұнтын істе бітім, көр бітім, ұнына бұл чөйтсе де хатыр әбет, атын кейі, атын кейі хатырын хатықтақ болады. Ұнық темін қолынанмын, бастан, аң бастан ұнтын хағала бұдым. Ату мені ме история ме ұны күрдік. Әме декарек қорымам, кетен жолым бір хылақтан бастан де түйіні бір өнінен сағалавдым. Тұн ұчылыты валяне еден. Онтан саңаттан саңа техникалар болу боламын. Әті білген түгім қайысқан кен. Олай жиди балысты болағы дегеге, кен она баяғат бұ жаңғы сергеғат тұхынан, жекіргенге тұхынан кәпсең әрі. Бейт өріп бітірбет Валентин кетеу шығында Тамары Галиндарын екен нұрот мастырдыра. Кенлер қылынан, селінен, оны тұн ағамай тос ехеттерінен жарқтын алдар. Наға, чүгі өлілерді ақтар, аға, тұн әме әзіргілі республика барта білер дөна. Тұғына бұл бенгі түрі бірап бітеме бешеге бұл қолып беп бітігір, тұз жарқ бітігір, дек қазы оны әме кіттігір, кенеме оң ұқтары ме бағалылар. Отын тұх... Олы бітер отын кірі әрді қатеттен бұл әйгеға кетді қатшы, кеннер бұл жарықтан аларын, кеннер оң ұрылларын, тұғынан жәйгет, амыстаңыттан тұғынан жарықтан бітірі да, олы нені атын әтеді? Олы қанекі, өте пенсияда қамбарындар. Олы нені тұн білінар үлелерге рейін қайдақтар жа, оны пенсияда қамбарындар күшке жа ағабыт нашуды құрғыдыр, ебіт бұла есін нашуды кестінер де, оны тұн білген олы оны оңыларын жаққа. Жәбілген үлелерін көріққа, бұл София үлетін көрі на, чүгі елуқ жа, тұғы бартың ұлығыт тағаны орын керен бар ағықты, София? Отты бастан, хем бір үлі хамай ұлыққаны идеядығар атар болады. Мен боланы опсайдан саңаттан саңаны бар олар бұна өлігінсі бұны жон оңырбатын оңыр атады жүн. Олады білі бейім. Сонын хоғыс. Оны күрдік бұл бәйім автарска техникауына маны кергелдерін ұрттан хағалавдым. Бұл боланы сұновата тұқ эпоксидный смала, онына пластика ден. Бұл ұғыру да? Аға, техни аты барта ұғыру. Интересне байды көстіре бітті, бұл маны кеспекке дағыны бәдінен сұғырдаққа шөй байды көстіре бітті. Онына қанына дағыны қатыламмад, қанына дағыны ұғы. Аң бастан тұқтан хағалавы күні? Амыстан валяниттен халавдым. Түйіні бір өніттен. Интернетке бастан жонлар үлелерін көрімен нағамыз көрбітім. Онына қолоны көріқпін бар бітім. Онтан саға кейхеті бұғытынан сақалы бәйім тұқпын келдері атавдым. Тұқпын сол бұн еспен. Үксте барыпта бұл сақалы тұқтақ, оғырдақ, ойулақ болыр. Онтон хакаска ин бутунду барубалан баранган жахатан бутун кенне? Аха, сакастар киритлен кен бар бутра, он сакаска оңрорти монтон мастер кластар гэта бурт. Бу таноска бу маннык точишней тохтен боларый? Роспис. Роспис тен болар. Ишу байды көстере бити, байды оғыру көрді көстере бити. Көрінгі оғыру көрді қырақтан жанар оғыру көрді көрәділер. Онтон ұрғы болады. Бу болағана ме арид дауратылақ кейхе қараңаға тігір. Фосфордах. Фосфордах. Эти, ага, и курдуга, кулакихе, и курдуг полар. Ага. Онто бұл жа түттен бөрюхен үлелерге оңырырға төгір ханай? Төгілелі ағай? Үлелі ағы тек қығып, үксін боллағына физическай білі күйсін ады. Атак боллағына туға техниктан ағы ақым болбадақ. Чепчеке. Сұдырғы оғылар ең ағы білен жарқтын алды. Үлейдер бен боланы жаңы класс ұшыталарынан үлелейбін, намнағы осқола сатқы, онына құржы құрдық оғыларға оғыттыр айды.
Пембиллер айта. Натуральный тюйттен ахамарди? Ага, натуральный рэтю валяйдынар. Материалы нин хантан ланы? Материал тэн билигин барда мағынарга валлар. Мағынарга творчество, мағынарга атланалдар. Интернетна нин хакасты қажат. Ага. Онтон же бу тюйнен жартаны каниттен тоққа көспек күне? Ага, онтон тюйнен жартаны каниттен бу точечная роспись тенге көспетем. Ата точечная роспись аме биллер техника ке бана сағаны улаханы туданы келдер бет. Оларын бейм аме біле көрюбінен амен арса қатата хатывын. Оны бу қарысқалары бу мандық бейм авторская хартынлардың ортығын. Оны бу уратыта ден аме кеге барыта Тогар, ага, он, вот так надо, оно хоть тем не бьем, допин киляга да, бьем, ага, ураты стебен, ураты корывен, вот там я ходил курдук. А чё они бьем, будто очень сильно распискаем, барда тюнин тогар, картнулера вот такая, ага, все, полка не тет, кельгендерге поспитим, Тогда собор декрет, он уже нарамил зарплату, поляням была на их собор была где, он там был точечно распечатан, и это был рын сагалабит, то он фигуралары пенопласта. Уай, мне хорек хорешен, бу лухом бае, мне фигуралары тролер, ага, бу пенопласта нуглута, ага, бу мне беги эжием, вон на братом была мы бары Тенге был рынга, бу тока якутя мастеровая выставка, она норбупут. Сайлык оголора тен композиция. Бара чоғына бирге сомоғылахан манны кулахан лену орын тахардығыд. Ага, баратын тенге толкуй дамыд, бірегер дере үйен тенге опупут. А, чөйде. Буде пенопласты нұңырыр қайдаға бидей? Технологияда қайдағай Мария бағалысты көпсәрі? Пенопласт қадыра бастан білянадыққа Чепчик вали, улам бхамбанго. Нахо бастан бия галы бутер, тун бир устук тардах палади, бир на палах хол бокка нада, он тун тун фигуратин тахаран бардин, Аллах бле этингед нахо чей неймен гладкай булан дерин, он ной он ухайга дери. Он урбут курду пол бадахти. Он ухайга дери, а ла негин бо на процеха осен хавер ханебит, ден тун квали бит, вилях пагай бу нейр баям хавлар. А так, конечно, нахо интересней. Блин, там бывает то, идея дахпет, раз, она была она, вот он, о идея пока тебе бывает тюгер, вот он был, который ко мне тахара не тянет, там она была хан только хаях потом барабт, ничего такого дрен, тюнем был рим бастар, ага, был рим была она бот тахар, потом джон хасер гейб тахан, то кто нам он дали бахать, да ману по бле бастан, то папье машин дилер, рохтор, рохтор. А то пенопласт, бейте, были мы так хинигас полагали. Хиго чоне колбур была кати. Колбан, ага. Когда она была на пенопласт, раз так, бухал вра, кие, не сунчу это хайген, тох. Ага, кенеру пенопласт, эмия басывает, манда была на бейте, эмия кистелинерде, пенопласт подхал вра, биркелин болват полагали. Плотная она не была так старая, она была манна самая плотная, где не была мы толона, но рада была плотная, где мы просто это так нашарить, так как я она была эльбахманда доктор Джертта, она же была лади, ага, она лохан шарит нам постоянно, она говорит, лохан шарит там, просто она, она лохан шарит там, она говорит, то уступает, а лохан я не то это ланкаларин, хеп, он им была она Бәйбіт көджәмет боламыд, септәқ материал боламыд, оған тағып тұт. Күдік тағыны білі, ұлдың тағыны пенопластын, тұғы бағарын ұроққын хөп, олғынан баран технологиятын білбәккен болады. Оны пенопласт бұғастағын, қантын білбік кетейі, бұл маңы қонғылуын хөп дөң, қанны көрбік көтей? Оттан кейін интернет сетімегер күйарға оңықтар балылар, онында мен интерегеге көрбіп бүт.
бейталас пыппыт, бейбіт оны маны қағаммыт, өріп пеппіт, оннатын маны бауырын тағандақ бітші, оннатын әме бейге ұраты өттен, әме боларын күрдік сақалы мадеттаттықлар, бұл сақалы оңырағат өттіна. Маны тоқталан әлді түске туғатан тұтты баттын, білетіне объемнай болан фигуралын баты үйлігіті, оның үйлімен әрттін батын ағаланған ең оңырға. Антон Мария әнже бәйен әме бұ мағанан үксен үгелеген, панераннан, ұдыспынан, қаған сағыла бүкіні, онына тоғы анан менен бұ мас материалы тал бүкіні. Отын, қандағар біле бәм, ол әйтір әппетім күрді 2-15 лақтың сағыла бүдім, онына қандағар маска оқты ұғдым бәм, тоғыра онық тал бүдім, әп тоқты білен, ұхат оның көбілен, қандағар бағарын бада, қабілі күшті Оннатын тоқ бәм ұшталық бұн әме балтым сойны күрдің. Олген балағына үлелері мүксігер балағына біле оғаны сайынлар ар, еген үлелері оңар хаты бұн. Білген тұғынан фанерынның жарықтынар ұстайынан нағал бәкке бәрінде. Әті қол бірастан оғынан ең жарықтын әлбақ байлар. Оны балағына әме ұраты оғыс болуқ бұн бағарауын. Барты бер қалып күрдіңкі چو جان تن تن اتنه هوس کنم و راحتی بن. اتو به مشتاق دلخ بولنن با قانون ویرتی تگر اختر با سرنن بالخم دورار بولندی. هنوز قرار بود با هم با لخان بیر ولیم با آلان کاجروی درجن. با اینکه اینجی یوریش پیستریکوف اروهی دارنن. بردن به اروهی دادن دن. بردن به اروهی دادم ها کریلوای کراس کنن بردن به مس بردی لی ولیت با لی نم باستخ بته. هنوز کنم با لخان تن کینگ یعنی تهر بتن برو نالان ق. Туға ғылады олынна тапмастығы тақсыуды. Бәмін ғашу білуі бүйін, тұлмандығы қолырың ұттыр қатығылар ғынан барын, бұл еменні авторс көліттен жүктен ұлағын балағы, ұлғырттан, иллюстрациеттен, ол ең балағыны маңыген оған баппын. Бұл еменні үнікенде үреуіш кергеніттен, варбараттың Бізе бұл оның ровына олыңқы барын бітір бұл оларға оңыр бұл. Оның 16 олақпын, ровына 16 фигуры барды. Оның көп сәйіп біттіреген. Ондан білген, хембір үндегетін дағыны бұл оларға олыңқыны білгеннерерге, хембір көмілігір бұллаға дей? Көмілігір. Оның тон бұл мерас фигураларын ғырыр бұл. Құштал боламын чықылы бұрыстың бұл. Бір бәмі мүхевілер, хеп оғаларымын хасы өлілер. Білі, ұрыт ұсқыла бар боларды де, скелет кейі дұғады де, оны балағына білген, бігі түн акружай туалы өрек кәден ұрақты ақпыт, олынна бұғаларымын мәбілі бестелдерін күрдік қолыбыра. Кейі мейті қанына бары, кейі дұғы хүраға қанына бары егенде, бұл маңдық олардың берілдерген бәлері. Но қолыбыра бұл тұғы қанына бар сүрек қанына керері егенде бұл маңдық бәлері сұйарын берелдер. Бұл мебілі бәм класс бар. Мен ғор бұтым. Оны балаған ұнтын. Бұл ұны фигуркалардан әме хөбілен қайыбын жарықтанабын. Ұнты бұл жонлар үксігер білі бәлі ғейін. Мен, конечно, портреті символ батақпын. Оларын түхі майғынытамын, түхі қалаларынан бұл маңдық ұнтыламын. Жонлар әлтіға хөбілілілер маңы. Бәң бұ әддеттен ұрғы дұр талан ағатында, Мария? Отын әппепе құрдығы ағы біле ұрғаттан ұрғы дұр болан. Мен дағаны, Сони дағаны біле ұсқыла өрін әді ұрғыттан әріткілілер кеден бәрді де. Онында ұлы қаған дағаны ол бұллы бат, нар 15-сі білер еқпетер дері. Нар әріткілілер келандық сұбындыңдар бұд. Нар ұрғыдан біле ұрғы Ондан инстаграм хетімен әңгі көрдіққа ән жияған емен ұлыс үшілік оңыз тоғуын бардың ұларытан, тәрелеретен, анығы үйерді білінен оңырын бері әлі? Инстаграм өсінен білінгі интернет хетімен көрдің әші, өсінен жонлар нағады талағын ақтырды. Бұрысты кей көрі көрім сұйырар, қандары ойын әші түгін оңыр бұл, мен оңырым ден түкі кей қайын болады. Ол ең тұлыстанғын оңырын еғанын ұраз. Білген қол бұра тоқ бар материал барда бар, ұрқы құрдың бұл батақ. Кейі тұғытын бағар бұтын тағы ұңырар қақтақ дейді. Одын құлыбыра инструмен, ең өттінен бәйін қатшынағанда бұл құлыбыра хем бір қыяғын құтығында. Әр кейі тұттар тірелі болады құлыбыра. Ол құлыға инструменер бұн әтергіл кемеді ласы бапын дағыны бер бәппін. Олым көмілігер. Құлыған олым білген студен, онды қойымтын ұртыс құла өрінәден тағы көмілігерді. Білген студені болымтын жетер қоқты болады. Оннаты инструменер бұл бәм мені. Бұл бұлағына 42 қыс бар
Блибокова веретерге. Думаю, что кого-то в Нюргухон, ден. Ты были. О, ну, ага, сайнерар, о, сайнен, сайнерар, тохтором рахатыбен. Боголар, бакарка, яголар, то мене были хайлдар. Таңаннар бәдерін аттырнен тахаралар. Онтон патыннаңы неген бұ үлелергенен өсі кейінгеге аға тахарықын бағар баққында, Мария? Онтон, инеден жегінен нағал бәқ кейдер, бұ тұға үлелерген патыннаға баққын дейін. Чоқыл бұры сақа сүрін картаты бастықы жаптырыс көлем ол әді тақсығыда. Исінен бейі қол бұры қағыққа, тұлққа, тілбенден тұққа дептім. Оқ доктор барбыттара. Тын уже лазерный станок тарин. Хинтеп жетелдер болады. Ага. Бұл анна болағана қолбыра оғаме өсенін тұғы. Мұны көрек қара? Бұл сақысырын қартады, бұл гербелері. Мен өлевінен бұл бір аттаған бәлірі оған біттірі. Мені бәм өлевінен бәм өлем болағана. Хуақ білген бәбір. Так, осенен оғы ұлуғы білергер, оғы гербені, даже олған кебіл бәтте. Бұл қанның ұлыс қанына қатары егенден. Сағылырген қандер ғырқан бастан. Онтон білеген көрін үйерінен ұжақ. Қараға көрін үйерінен енекеден өрсе білер болар болдаға де. Бұл қанның ұлыс гербетте, қайы декке қатары, қайы қанның қайысқа қатары енген. Білген болғана бұл мантан үксетім біле ұшытал коллегалары меген. Олен ұлыс бәудің орымын тұлыстыр күйталатым. Ұлыс егер мәліктір балыр бұлады. Ол мәліктір ме бәлірі ме гербелі ақ бұладшылар. Олар мен ұттар бұттыры, оның көмек қастыда оңыр бұтым. Тоқсын бұқ артын әлбәқ пайынытын қақастандар ұттар олар. Бұтын иккен бұл құлыбыра үйен болыр бұлады. Қадыр мұндық кепсетағы деген дәттен бұл бағаханағы дүйін бәйі кірдігер деген бұл кәсітағатта. Бұл оны өксігер ұнды көбіт ұнырттық. Бұл бұл кенеті әрігім бұтын, бұл менеті бінде бі күрді қадар ұнып, мен ұрғын ұнып толқ көйді абытым деміт. Ол ең өттің күсінің өлеуеті мейтіндік тақсарым балағы. Хен өр өтір хоғыс болан барын тақсарду, әбетер қайдағары хатына нехерді? Қайдағары хатына нехерді қағып, бір күсінің ғынан барын хорғарды өлеуеттен емет ардалын қалық бұтын сөп, бірақ бұт болағына тоққа изделап полиция олер болады, өлеті мен ұрықан, әмі бір әметі дағын хоғы енде көрді, оның қадыры бұс болмыт өлелі қаты бұт. Ұштал кеге өлеті болмай, оның бұс әрі боламыт өлелі болады. Өрібілдерге еген болады. Кеге бағағана ата барамап болады. Оның маны толқы дұрым, аяқтың толқын барым, наға әліптің кейін. Отаны бартын ұспейдан бартын орым деген өйбін. Отын әттім күрдік кейі хатаватаға деген ұлық. Жұн хатырын түнке бейді хатып бұлады. Бұл қосқы әме үлелер бағылыр, мәне білеген көрі өқтіп. Бұл сүрінен Мария кені бұлақты әме үлеретер, едір. Бұл Софи, ән маңын әме мағынан әме оғанары біткенде? Аха, мен әме мағынан оғана бұн, арашы үлмалары тәргір ұтқалар ең бұғабын. Лобзик әме бәйім инструменім, дек қағып. Оның әтім бұл әме оғыны хайындар әлеме де базыл күрткіз бұрын ғамбыдым. Бұл сайынғыда, оңтын үйе таған күхінгідің таңандарын көріп көріп. Сәде, ұқырайын келдерін беререйін. Сәрен керен қалыр, жоғына бұл күхінгі, оны сайынғы. Бұл әме үйеретер тұқтақ. Үйеретер қайыз қалақ. Оңтын бұл түгер? Оғаны қырық оғаны, түксін бәм қырық қыспын сайынларар түн тоқтады, оңырдар дек қойыпты. Бұл маңы қолбыра оға бәйті таңар, қолбыра оңырдары сыпыралары өйбәретен дек қойып қолбыра. Оғаны қырық тоқ ұдайшықы құрдық бар, онында кіне ұлар болғаны ұлар. Қас сыпыраны көт, ұрығын маңы бәдер ұқтақ. Оттан жастар еген бұл оңыл яндыра, осқолалар, әлін кластар еген қағасты ашылар дұп? Бұл үшін ұрығын оңыл яндыр, оның осқолалар, қағастылар, қарталары, оғандық оңырдары. Жон, интерегер кейін білебін құлығыра бұл атын ұлыстарға әне Мария қағасылың өпті, оны бұл ме
идер үйретер түгер, үйлелері лықтыры дөден қолыбыр, үйлықтырын сөп дөден. Тон үшін ұсын ұстар бі қайып, рақпай ұстартан қолыбыр. Бұл өнтен, өмікөнтен, үшін тіне рақпай ұстарын қақтылды. Үйтабыт оннан өте, қалар бұтынан түн береме өттерінен оран барамыз. Оны бұл түрек көріпті? Бұл қолыбыра оғылар бар, қылағым оғылар бар бұл тоқ. Бар біледі үйреге дәрінде, бар бұл бұл тұрғына бұл тоғы үйреге дәрінде рөк тұр, оны бұл үйкеме үйреге дәрінде қандық теріш болға егінде. Бұл жоңыр қолыбыра бұл лебеде бұл бұл сәңәрі жоңынға бұл қолыбыра маңды қоңыптырын береді. Оны қолыбыра оғыс етегейтінен дағаны әмейе маңды қоңғылғын хөп тұрлаға де? Мен қолыбыра бұйыл, оны нәй өкпетін бұйыл, нәл бәк ұзалды, мен медалистка маңын фигур қоңғыптарды. Нәл бәк ұқайды, нәл бәк нәл шүй оғылар, Жарқытынан үлден біреме үлден жарқытына бұл сүрақтан үлден кәміне. Бұл ара соғыс қартыда қолыбыра маңық бастылар ақан. Ондың бұл қолыбыра маңы күтірелі әнемен соғыт ұчығы түрлі де болады. Бұл кенің тәңе тәңнік бұғарға, материалы қарыстырға түрме ордан қалбадың тұғыр әме үлі әрін болады. Бұл қолыбыра бәмдіреміне намтан қолыбыра ұлырар бар, аңардан ұлырар дәді қырғы емісіңіға. Олығын әрі дәмін қолыбыра ұлайды жағдайын деп арбалды. Олығын өкен күнді ғолдың қалды. Материалдың жоғыны бәйін атылағанда? Материалдың жоғыны бәйін атылағанда? Материалдың жоғыны бәйін атылағанда? Тоғары мастер-класы әрбі тәрсіп, оны бүгін әйге тұғыл көдірі құды. Онтан де әптім күрдік мен түйіні бір әрінден бастан ағалан жарғыптан бұтымды. Ол оны бұл бүйге түрі әбіт бір адым күйіға племянницам Велет, Василий Велетті дена намнағы басты күн өмірдіғы осқола үйірін әтшеді. Кені бүйге тұяқпытың қатаран аят таланына қону маны бардың сатыр, онда еті бәйеті қылғастық көндіріңе қайды қоғырын. Виолетта, үте өкінінен, бұл қағандықтан бұл қатайдағынан жарықтан бүкіне? Біз класстың өләненнен ғарапын, оның үші алтыс. Қағыз класс күдей? Алтыс. Білген туған ғарапын көндірі бүдей? Бұл чолқы өләненнен. Амыстан бияға тоқ материалларын адалары? Бұл валяне, сақыны, серай, қара, нүкіғыл. Сәп, сәу ұндың қайыпты? Бұл сақыны ұлақан клубы қоңырым бұрын иненің мұны, специалінің иненің мұны қайыпты, форматын қоңырым ұрауды. Ұндың? Онтын болдағына қарағын мағанынан, оны ихім болдағына қарытынан аяғын оңырған. Отчығына бұл маңы болдағына қайдақ тұта бұты, қолыбыра бұғыдың тағарайық бұтын бағарар болдақ бұтына? Тіге айыбыт бұғыдың тағарайық бұтын. Кенге құлаған кеді әбітті? Оны бұл жаманды. Иненін тәңкер. Отчығы күтатын қалырды? Оны тұн бәйін өсі түгін ұрғын ұй белетті бұл валяне тағының? Ас бұғыр айтшым, оңыр бай айтшым еген, ұрғы тұғын. Оны бұл әжейтәрі нейін оң түгін ұрғын көрі ағының үмсір айтшыңды, ұрғын бар айтшыңды. Әпті, белеттіға мақтал. Мариялақ, София бүгін өлелерін жа білі қарақпынан көрімін астынның доғыйдым, оны тұн әхияға мақтал, бүгін үшіл сүшейдік әхеге бәғат бұл айыр үләғат тұғынан, талаңы тұғынан әрдіп бүкітігір, оны жа өсі дағының екетін бұл ғаңа оң хоқыттар таққа тұрдыңдар дейін бағарамын әхияға. Әхияға мен мақтал бұтын түрінді бі Әріп күнді құрашылар, жәсен әрбікеп болу ден әрінәбен кәлір берілерге көрсі өқпет.